Nexweşxana 200 textî li Zaxo yek ji projeyên herî girîng û stratejî yên Wezareta Tenduristiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Sererayî girîngiya vî projeyê ji bo hewlatiyên bajarê Zaxo, lê kêmiya karmendan û amîrên tenduristî bûye eger ku asteng bi rêveçûna karî de dirist bibin. Taban biryar heye da ev xestexane bête vekirin û xestexane hate vekirin. Bes wî şêwazî me xestexane ne xestexanek mezin e û gelek karmend pê dibin û gelek yanî textîtek pê dibiya yanî heke tu bê heqil gelek karmend pê dibin hemî wara hemî eqsama ve. Ev xestexane me biryar hate dan bête vekirin dibêjin merhele merhele step by step yanî Nisbet karmend kêşa me ya serekî ew e karmendên me kêm in. Sebaret kêmiya dermanan li vê nexweşxaneyê ku zorbeya nexweşan vê gazindê dikin. Ka eye ji ber qeyrana aboriya herêmê yan egerên dî hene? Kargeriya nexweşxaneyê ev egere berçav kirin. Tabiî yanî kartêkirina kirî ser wekû em bêjin karê me de bes yanî ne kartêkirineke wasa ye. Em jî terkîza me ya her ya serekî em Têne ser nexweşê ev ê daxilkî de ev ê admission nîne tabiqa de em hem tişe bo wan dabîn dikeyn. Dî min te wêre ev nexweşê ji derve ev nexweş ji derve jî ta radekê em teqrîben bêje 50 sedê heta 70 sedê em şên dermana bo wan nivîsîn yê heyne mutewafir hindek derman jî ekîd yanî kêmasî tê de heyn. Ew jî her min got te ji ber mesela vê ev ezma vê gavê çek tesîra me hate kirin bo nexweşê derve ev ê em bêjin outpatient. Ji bo zanîna wan pêgavê têne avêtin ji bo pirkirina kêmiya karmendan û peydakirina amîrên pitir yên tenduristî ji bo nexweşxana 200 textî li Zaxo. Me serdana Rêveberiya Saxlemiya Zaxo kir û Rêveberê Saxlemiya Zaxo ev çende bi Kurdsat News berçav kir. Belê me dûvçûn berdewamî ye hey bes ku weke karmend nebin tu dabimezrênî heta eqda jî bo çêbikeyî girêbeste welew ji wehniş 2014 hêştan ji Îznê anku cê rê nehatî danê bo çêkirina girêbestan 30 40 teqrîben berî heyva 12 2013 30 û 34 karmend bîn yeheyn derçûnêt peymangehêt yêt noşdarî ne yê teknîkî pişka noşdarî û perestariyê me çavpêkevtin gel wan jî kir ku eve wekî girêbest bêhin damezrandinê bes bi ev arîşe dizanin gel Hikûmeta Malîkiyê çêbî eve hemî tişt hat rawestandinê. Sebaret kêmiya dermana li nexweşxanên Zaxo, Rêveberiya Saxlemiya Zaxo berçav kir ku sererayî mezinahiya vî bajêrê û zêdebûna nexweşxana û bingehên saxlemiyê û hejmara hewlatiyan ta nûke behra dermanan li bajêrê Zaxo li ser pişka sala 2009 ye. Cihê amajê ye, Nexweşxana Zaxo ya Giştî li 12 heyva şeş sala 2013 bi fermî ji layê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hate vekirin. Lê ta nûke bi diristayî neketiye karî û hawlatî li hêviya wê çendê ne ku bi diristayî vebîtin û bikevde di xizmeta wan de. Raed Omer, Kurdisat News, Zaxo.